Voilà, monsieur, bonsoir. On est tous un peu orphelins ce soir. George Harrison a accompagné plusieurs générations. Il était le plus discret, le plus jeune des Beatles. Sa disparition laisse le cœur gros à toute l'Angleterre qui se retrouve dans les paroles de Paul McCartney qui le considérait comme son petit frère. L'hommage d'un pays en deuil à Londres, Bernard Lebrun. Drapeau en berne au City Hall. Liverpool et les Beatles, la ville portuaire et la bande des quatre ne font qu'un depuis 40 ans. Alors quand George s'éteint, la mairie prend le deuil. Un registre de condoléances a été ouvert dès ce matin. La ville était au travail et seuls quelques jeunes qui n'ont connu des Beatles que la légende sont venus dire leur émotion. Et puis il y a ceux et celles qui ont grandi avec eux. Ma première réaction a été une grande tristesse. J'ai un lien très fort avec les Beatles. Je viens de Liverpool. J'ai grandi avec eux. Et leur musique aussi a beaucoup influencé mes enfants. Dans cette ville-musée dédiée aux Beatles, le premier cabaret où ils ont joué en 1961 accueillait cet après-midi les fans de tous âges, émus sur fond de Something, grand tube écrit par George Harrison. Paul McCartney, qu'il appelait son petit frère, est apparu très touché par la disparition de son copain de lycée. C'était un type fantastique, avec beaucoup d'humour. J'ai eu de la chance de le voir il y a 15 jours et il était de bonne humeur, amusant comme à son habitude. C'est un homme courageux et un très grand privilège de l'avoir connu. Ils ne traverseront plus jamais ensemble le passage clouté de la route de l'Abbaye, où se trouve encore le studio mythique des Beatles. À Londres aujourd'hui, le mur de l'Abbey Road Studio s'est couvert de mots d'amour. Le Premier ministre, lui, s'est contenté d'en faire part. Nous avons tous grandi avec les Beatles. Leur musique, leur personnalité nous ont accompagnés toute notre vie. Les gens sont très attristés par sa mort. George Harrison avait aussi beaucoup d'humour et il restera dans l'histoire de la presse britannique en raison de ses réponses fameuses. L'une de celles-ci était « Les Beatles ne se reconstitueront jamais tant que John Lennon est mort ».